Kedamtang Vosik niphai 23 arni, Karbi Anglong pen West Karbi Anglong District along ingdeng 71, Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek arni pen pachetongdunsi, Rongagora havar along setame ingdeng 71, Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek arni talondun. Bangso katalon along manpeng pen Rongmongve Municipal Board Chairman Sunaram Terang, abarim KLA Secretary George Ronghang, Greater Rongagora Welfare Society bidisar Bidyaram Rongpi, KSA Inglongpho Rongagora aro amaiphu Harmon Singnar pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Bangso ahut Rongagora havar penang HSLC asatlang ke-undun atum do-an aphan karcho asai dengpon. Lapen klimsomar atum aphan setame klimsomar asaini mate arjan kehi kachepate, lunkan kachepate setame mesen pen pachunpon. Bangso amei along Bidyaram Rongpi kethan pachinipon ateng ke, Socheng Dhenta constituency angkang arlo kachingthur amut do-an cherap cheto pen keklemponji aphan bor-iponvekji pusi ningjepon. Ladak Rongagora havar along patino kok alam tiga lapu-anlo. Pini ingdeng 71 abangke Karbi Anglong amahang kethek arni. Lasi labangso arni abangke ilitum ning karong arni. Pini ladak Rongagora along nelitum talonponlo. Ladak to lapu kali Karbi Anglong ke angkangpi along tu tame labangso ning karong arni abangke pini arni ason abangke talonponme. Lasi pini nelitum tame Karbi Anglong amahang kethek arni nelitum ning arong kepat, ning parongsi ladak pini nelitum talonpon-iklo. Rongmongve pen Lopsing Terang, Karbi Anglong Live.